Biyag di tao. Kumusta ka na din ko? Igagaid mo mula ka diti panagadal mo? Uy, Manong, di ka madanagan. Jak sayangan di kwartang ipaw-pawin mo. Agyaman na kit di May satawin laangan turayan. Agturpusak matan. Si Kangi Manong, kumusta ka magditan? Okay lang mo, Eva, aning ko. Awan pagdanagam kanya, dahil nasingpat ni Sir Wilson abos ko. Nasayaat nga ron no kasta, Manong. Madlaw na singpot tabos mo tabing mayag kamad kan kuana. Kas driver da. Di mo kumadadaulan ti panagtalutakan ka, Manong. Uy, nading ko. Amok kar aramidag dito eh. Oh, alang arodan tanay. At dapat papananmi ka ni Sir Wilson. Baliwak tumanan ti umawag. O sige, Manong, agananad ka kumakanayon. Di nakpakadanagan dito eh. Uri tadadaan ti Shirley akad kadwak. Okay nga ro dading ko. Oh, sige, bye. Tay ka di kabsat mo't imawag. Wananti, kinumusta naklaan. Dayjay laang timbagana. Di na magmukumaan no kaano nga agipaw iti kwarta. Awanan ti maigatang iti makan. Sapay nagpigsa ka mangan. Ni, katno kay titad ko kada kayo di impawit ni Manong akwarta, anti. Ay na manumula ti pagtayakan ti 3,000 a pisos ngay. Nagado kayo apakpakanek. Sisyak laang mat ana inayon kada kayo, anti. Dagiti innam nga anak yo at inapigsa amangan. Nangruna dagiti 5 a lalaki. Nagdadakkelan da karni nga maawan trabaho da. Anyat ko nam. Ay, awan anti. Sige, tay nakalaan tinabat-bati nga allowance ko, taitid ko pa'y lakada kayo. Uray jakon agmerienda, iti pagadalan. Na, tamangun siya pa'y. Ibagam kitdikin ni Manong mo, anayunan na ti patpatulog na kwarta. Nagngingi na aminan agagatangan ita. Sir, adda tayo dito balayo. Ayun, nagpaso. Sakmutan na puutan. Nairidip kumutan. Madlaw mat ngamin anabannog kayo, sir. Wan nga ron. Bumabak nga ron din. Tay garahi mo ito ilugan. Pag inanakan tumutan. Well, sir. Ay, sir. Tayo wallet yo. Nabati dito yung nagtugawan nyo. Nay, wan nga paiso. Ayaw na yan. Agyaman na ka, Sherwin. Talaga mapagtalkan ka at driver ko. Awanan yaman na, sir. Pag inanakan tumutan, apama na may garahim tilugan. Ayaban kan tulagan, no at damanin papanantawan. Well, sir. Anya ngay, nagpawit ka din ni Manong mo. Wananti, pang matrikulak laang dayjay. Adamot ay nayon na sobra pang allowance ko. Ay naagbisin tayon. Ngamday tapay lapang matrikulam tiyal alikakam. Naimbag kumaano at da trabaho ni uncle mo. Sapay kalkalpas ti kontrata da iti construction na pagpapayan na. Auntie, Ala, mutoy pay laang tay pang matrikulam ko ma. Tay palingkik pay laang. Dawatam tulat tamanin ani Manong mo. Total dakkel samot ti sweldo na ijay. Tanabayag betin ngagtrab-trabaho ijay syudad. basit laang ti sweldo ni Manong, auntie. Tapang matrikulak ngamin ti ipang pangrunan na ayurunungan. No alaan nyo dayjay, amang ano awanan ti maitid na. Tay nurnong na dayjay iti mano abulan. Kat makamumutin ang agdiskitar. Ala, bunto yan tamapanak ijay palingki ita. Makasidsida ka nun ni uncle mo iti bulalo. Ngam, auntie, masapul ang makabayad ako ni jay pagadalan inton bigat. Adola amin dayta. Apay nga mi napilitam ti agadal no awan kwarta pagadal mo. Ikarkarigatan ni Manong ko ti makaurnong, auntie, para iti dayta. Iso ang maasi kayo kumamot iti kabsat ko. Pagrigrigatan na ti kwarta nga ipawpawit na. Amangan no nalipatam, asyak tinang padakkelken ka. Sipod idinaulila kayo nga kabsat. No kwenta ti amin anagastos ko. Kurang pay dagiti ipawpawit ni Manong mo. Auntie, Ayan tay kwarta ko nak. Hiyagmoon, Eva. Di nakpagpungtutan. Amumbat asabali ak ang makapungtaw.
Ang mga noan niya pa'y ti maaramid ko kan ka. Mabit lang nga rod, auntie, tay nakalaan. Manong, awanan ti pagbayad ko kung may tuition ko. Hinala ni Auntie Shirley. Anya? Apay ngay? Adamat na tayo pawpawit ko kinkuha na kwarta. Apay pakibiyangan na pala ti pare ti tuition mo ngay. No kasta, pau-pau itam ni Auntie ti kwarta na, Manong. Ketuan na Eva. Tunggal pawitan ka. Pawitak mo't ni auntie. Ni, ik-kamot gayam. Nga mapi adawatan nakpailaang ngay. Ultimo allowance ko, dawatan na. Anya mo't ni auntie Shirley. Harik na siya kung timang bibiyag karakwat asa nga pamilya. Takanayon mo't adumawat iti kwarta kanya. Un nga rod Day talay pau-pauit mo tinamnamaandan. Naimbag kumamot nudakkel ti sweldo dito eh. Ngayon saan mo? Un nga rod. Kasanon ngay Manong. Amo ka na bayag mo ngay nurpurnong day pang matrikulak. Sapay masapul abayadak ti tuition ko itaalawas. Ngala, di ka nagdanagadin ko. Kitaak na niya ti maramidak. Agdis kitara, tapno da mayawat ko ka. Pasensya kan Manong Sana bale, tendon makaturpusak. Awan tun ti problemaam. Dayjay, rimwar manan ni Sir dito ilugan. Kat nabati naman ang tibag na. Amok akwarta tilinaon dayta. Diyos ko, pakawanan na kumay ti dayto yung aramidan. Adong aminan tinabalik ka ni Sara. Kat sigurado adin akong ikan dayjay. Iso apakawanan na kumaapo no aramidag ti kastoy. Itapay lang. Agkidawa kon iti pamakawan kan ka, Diyos ko. Kitaan nyo man ngamin anasaya at ti trabaho yo. Bilangin nyo anay bag ti koleksyon nyo sakbay ayawat yo kanyak. Nakapapain pa yan ni Jed Taylor. Tagkurang betan di bilangin na tay kwarta. Jakon kaya ta maulit pa data na pasamak. Nawatan nyo. Sir, ay ayabandak ka di? Anyat masapol yo? Yala anak man iti danom. Ken pakialam tay pangbipi nga day tinamisaan ni Sanas. Kaslangi matumanan ti presyon ti darak. Papay na sir. Agkurang tayo na erimit a koleksyon ni Kalman. Takalagatad ti kurang na. Kung nadagiti staff ko, ahos to lang hindi binilang da. Isopay kit di tinagbayagak iti bangko. Tamangan ko nakno agpalpalyalaang tayo mani kaunting masini dyan. Agam saan may? Awan mo't malagip ko asabali anapananta. Sakbay anapan tayo iti bangko. Sir, Naggasolina talag mat. Kasano ko mga agkurang tay koleksyon nga nyawat da kanya. Ay, may stress sa katalagan. Yala, Sherwin. Yalaan na ko ni Titanong. uwan sir. Hello Manong. Ay na, naibaglakit din ta nakadiskitar ka adago si ti kwarta. Kunak no jakon makabayad di ti tuition fee. Basta para kan kaadin ko. Aramirot ti amin ang kabala. Aywan, nagbiit ka mat na nakadiskitar. Nagdakkel pa jigatan nga inted mo. Bimali ak itibos ko. Di mo't ko na madakkel tinabalim itibus mo. Imbag man tiinikan na kamanan. Naasing amin kanya. Okay, tanya ngay. Nakabayad ka ni ti tuition mo? Wen Manong, naibaglakit din ta nakahabulak. Diyak ko mamakagraduar Manong. Hala, basta ipamaysam ti panagadal mo, adin ko. At daak lang dito yamang suportatin ka. Kahit nadapay ka sa pulang, ibagam laang, wan. Wen Manong, kat agyaman nakmanan. Apay ngay, manon a Domingo asaan a nagpawit ni Manong mo. Ay, madinsan na. Auntie, maawatan niyo ko man ni Manong. Naibus ti kwarta na ta nagipatulod kat nga rod iti pang matrikulak.
Inalayumot ngamin tay damo nga inted na kanyak. Di ko na naibus yun day janti. Manumot laangan nga ita 10,000. Kurang pa'y nga allowance tayo iti makadomingo. Ado ko mati pa kaigatangan nanday janti. Nagpagatang nga rod ni kasinsin mo at cherry iti baro akawas na branded. Kani, awan mo nagbatin. Nangina mo dagi jay kawas na. Ribo mo ti presyo na. Anya? Una yan. Napan amin iti kawaslaang day ja akwarta, anti. Apay, si ka Eva. Adda ka di parikot mo? No nagpagata nga kininanang iti baro ang kagawaan, ha? Awan matkit di, Cherry. Ngam, imbat tiyanda kumamot ay iti para allowance ko. Ultimo igatang ko iti ka nakisi pagadalan. Awan. Ngam sika, kanayon ka makita asumrak iti sikat a fast food. Kat adda nga ron igatang ko, anya kumaitan. Kas kalakala na ingon kita. Tap na ibagakan ka. Kurang pa'y tay ipaw-paw iti kabsat mo, apagbayad iti panagnaid mo dito balay. Pasensya kayon. Ngam pagrigrigatan ngamin ni Manong ko ti sweldo na. Adula amin asasawan, kunamitlan addan ipanpanak kayong agkabsat. Sherwin, isardag mo man pa lang tulugan, ipaigin mo pa lang. Nagasag, tigayong kota, kasarita piit. Well, sir. Aday ta, sir. Naipaigid kong tuylugan. Ibati kon to'y bag kan cellphone ko, ta mabiitak lang. Sige, sir. Aday ta. Nakapanawan ni sir. Kat imbati na tay bag na. Diyos ko. Pakawanan na kumamanan iti daytoy nga aramidag. Masapol manan ni ading ko ti pagbayad na iti pagadalan da. Ket awan pa'y naan-anay akwartak dito eh. Maudin daytoy yapo. Lokatakon ti bag ni sir. Nagado akwarta. Mangkisaya kon. Kung nagtupay ka, Ha? Sir Wilson? Damat yan kadwayo a pulis. well, tay patiliw kam, Sherwin. Sir? Husto pala ti atap ko ka. Sikaw ti mangkiskisay iti kwarta. Di mo pa yan nadlaw abatog ti police station ti nagsardangan ta. Sir Wilson? Pakawanan da ko ma. Agpalawagak, sir. Kasapulak kami na talaga ti kwarta. Awanan ti adu payasaw. Basta sungbatam ti kastangar aramidam. Agtatakaw kagayam. Apay ngay adyak mutan maawagan ni Manong Sherwin. Ay, kaya't ko kumamot ako mustaan. Naimbaglaangan ta dapay kwartak. Kat iso ti pinagbayad ko iti graduation fee. Maragsakan lakit ni Dajay. Takamaudyanan na. Aggraduarak matlaangan. Eva, talaga ka di nga awanan ti ipawit ni Manong mo. Diyak nga ron maawagan ni Manong, auntie. Masapol ko ti kwarta pagpalingkita. Awan kwartak, auntie. Tadi mo tan umawawag ni Manong. Madanagan at paikit din. Amangan mo no nalipatan na kan. Saan mo takas din ni Manong ko, auntie? Amangan no busy laang. Kasanon no dadakas ana pasamakan ko ana. Kasanon no natay gaya mon. Di kay kumamot agsaw iti kasta, auntie. Nakarkaro lakit nga ruti pa nagdanag kun. Kasano daytan? Sapay umadanin ti graduation mo. Wan nga rod, auntie. Surutam laangan ije pagtrab-trabahuan na. Wan, auntie. Talaga akas ta ti aramidak. Sa pulag ti inton ni Manong idi nga address na ijay. No kayat mo akat agpakadwa ka kini Cherry akasinsin mo. Iplitsam tawan mo't kwarta na. Kurang mati kwarta, auntie. Iso nga uray siya klaangan ti mapan. Katala, makamo ka, Evan. Si kakanit ay ibagbaga tay katulong asa nga ili. Naimbaga bigat yu, sir. Siyak ni Eva.
Kabsat ni Manong Sherwin. Dito'y ngamin ti imbaga ni Manong ko apag trabahuan na. Diyak ngamin makontak. Ayan na ka di, sir. Tinasaya, sumurot ka kanyak, taday pakita ken ka. Manong, Eva, ading ko. Apay nga da ka dito eh. siga ti rumba nga pagdamaga kiti kasta. Apay nga da ka diti pagbaludan. Anya ti nararamid mo. Dumingag ka, ading ko. Isalaysay ko tinapasamak. Tsaklay pag-arop at tinakaw mo gayam dagiti kwarta ngayong pawpawid mo kanyak, Manong. Saan nga amin? Tanagrigrigatak yidad duma. Oray pay, sana rumbang tikas di ngay naramid mo. Di na ko makagura, ading ko. Agrado arak ngagpayso, ngam nagkapumat gayam iti dagas awagas tinabusbus ko iti panagadal ko. Pakawanan na ka, ading ko. Jakmat ngamin impagaro, akas to iti pagbanagan ti amin. Ngam no pa'y kasta, naragsakak. Takamaudyanan na, kat makaturpos kamatlangan. Ngam sana ka naragsak, Manong. Ngamin, adakan diti pagbaludan. No kasta, tinaktakaw nga ron, tinaggapan ti kinkinan tayo iti inaldaw. Ay oo na yan aya. No amokla kasta, jakla kuman inawawat. Uray agdepel kamin iti asin, basta naggapoy tinasaya at awagas. Gapo kanyak, iso ana aramid na tikas dyan, ti. Sana pakaragsakan tikas dyan ngay naramid na. Uray no makalpas ka, no saan mo't anasaya at awagas tinaggapuan ti binusbus mo anagadal. Awan Servina, nakaturpos ka, gapoy ti panagtakaw ti kabsat mo, kunadan to ah. Oh, nasaya at nga ron adang gandaytan. Auntie, Mangibabay na di kabsat mo. Iso akalpasan ti graduation mo. Ala amin ang agar-garot mo, tapumanaw kan ditoy. Diyak kaya't amaamuan ti tattao ti kasta nga inaramit ti kabsat mo. Kat pati na kami, may babain. sir, umayak man na nagpagpakaasi kada kayo. Pakawanan niyo kumanti kabsat ko. Tapa man ang makagradwarak. Payadak tinaalan na kwarta kada kayo. Ha? Kinapudno na, sir. Siyak ti makagapuno apay ana aramid ti kapsat ko ti kasjay. Ni Manong ko lang ngamin ti mang tultulong kanya kiti panagadal ko. Taulila kami ngaminan. Kaya't na makaturpusa kiti panagadal ko. Ngam kasjay matan ti naramid na. Ngam no amo ka kasjay ti naramid na. Diyak ko may manugot ngagtakaw ti kapsat ko, sir. Kinapudno na. Nasingpet ti kapsat mo. Jakla maaklon ang naaramid na tikas di kanyak. Kaya't ko lang ikan ti pagnakman na. Ang kinapudno na. Masyanak mo't nakin ko na. Sir, umadanin ti graduation ko. Kati kayat ko kuma. Ni Manong ko ti maging marcha kanyak. Ala, di ka patanagan. Matungpal ti tarigagay mo balasan ko. Kablaawan ka, ading ko. Agyaman ak, Manong. Kablawan ka, balasan ko. Happy graduation. Agyaman ak unay kada kayo, sir. Ngamin, nakarwaran ti kapsat ko di pagbalutan. Imatendar kayo pa yan iti graduation ko. Diyak may ladawan ti kinaragsak ko, sir. Wen, sir. Agyaman ti panang pakawan nyo kanyak. Awan perpekto aparswa. Amin tayo managbasol. Iso nga dakarbangan tunggal may sa ang mga barwanang. Isasapay ko ma, tadi mon ulitan ti naramid mo, Sir Wen. Saan na pulos, sir? Ikarik, sir. Apaman ang makasapulak iti trabaho. Agbayadak kada kayo. Bayadak ti tinakaw idi ni Manong. Di mo baliksan na ita, Eva. Sana na ita bayad-bayad ti panunutem. Baybayan yun na dyan. Tatulong kon kada kayo nga agkapsa. Kaya pangaasim, Sherwin. Saan ka nga ikat a driver ko? Ha? No,
Kaya takpay nga agpaay kada kayo agad pagyamanak, sir. Wen, kaya't kalata. Taamok anak kong laapan laeng ti panunot mo idi. Agyamanak unay, sir. Ket uray di da kong sweldoan, tapno may karok ti utang ko. Bay-bay amon day jay ko nakmahit. Swelduan kalata. Agyamanak at talaga, sir. Pagbabawyak da yung inaramid ko. Ket jak tumaumang agkid-kid daw iti pamakawan kada kayo. Kastamot ten iti Diyos anamarswa. Hello, auntie. Naawat yung ka din timpawit ko a kwarta? Hello, Eva. Auwan ka, anakan. Ay naagyaman manen balasan ko. Uray kas ditim pagpakita miti ka na kayo. Tultulungan na kami lata. Kumusta kayo nga agkapsat dita syudad? Nasayat kami matlat, auntie. Pasaray busy kami iti trabaho mi. Kat kumusta matandag iti kakasilsin mi, auntie? Ay, nagsikong abalasang ni Cherry. Saan da ngayon kasar? Sa itikwan, sinikugan man ti sabalin. Day talag paspasikong ti kukuan na. Sana to'y bati ti anak na kanyak. Nangasawa mo ito, dagiti bubulong akakasinsin mo. Ngam awan uray may sanag kasar ka dakwada. Tawan mo't busbusan da kwarta. Agrigrigat da ita talaga dun ti anak da. Ha? Da kayo nga ay balasan ko. At danubya ni Manong mo. Si Kangay at danubyo. Awampay, auntie. Nagtulagan mi ngamin kani manong alupasan mi pati may patpatak der abalay mi. Sa kamin tumaki asawa. Lukas ta. At dan balayo dita syudad. Saan pa yan alpas, auntie? Ken saan unay adak kalabalay? Umay kay tagpasyarain ton malpas, auntie. Ay nanagsaya atin. Nakabalay kayo gaya mo dita syudad. Talaga amayatan ti biyagyo ka anakan. Alakot di kailan tamang liplikang kahapon. Ulit agdagkid daw iti pamakawan, Eva. Mababainak ka na kayong agkapsat balasan ko. Ay na, lipatan yung tinapalabas, auntie. Mga barwanan tayon. Ay na, ano sanak nga alalayan Lukas to'y nga papananta, Sir Wayne. Ano sanak akib-kibinan, tanay. Marigata nakmata na magna. Di na kumapampanawan, Wayne. Wen, sir. Di kayo madanagan. Taaddaak lang dito'y. Di kayo to panawan. Diyak siguro makasapol ay tikaskan ka kasimpet. Manmano tikaskan ka. Saan ba't apasat ti trabahom tikastoy? Taag maneho kumalang taramidam. Ngam nasimpet ka amang kibkibin kanyak. Talaga kasta, sir. Taawan kat nga ro dagiti anak yun dito Pilipinas. Bangal ala na iti nurse ang mga sikaso kanyak. Ang manjak ta nakapsot ti babae. Sandak ang maawit. No bilang jakon makapagna. Naimbagkan ka at lalaki ka. Ganuwan gayam. Di ka agdanagwan. Nayunak to ti sweldong. Allah, saanan, sir? Diyak pabayatan ti panangasikasok ka na kayo. Asikasuan kayo, kabayatan asibibiyag kayo. Biyang di tao. Apay anak kami suot ka si mangput. Ada ka di saan nyo anak kinaawatan ni Tinobyo. Awan nana. Apay nga ruda kas na ti Jarma si mangput ngay. Awan, masurunak lang. Nakadkadlaw ngamin. Malaglagip na pay laang dagiti ex na. Anya? At apag paykit din. Nga mga no pinagbalin nakla pa nakibutas nana.
Ni, pag ko naamot nga eh. Basta, ado ti pakadlawak nana. Iso ang masursuro na. Sinaaksan ni Gerson. Ngam ti kanayon mat ang masaksakitanak nana. Apay, kabaalam nga ro da mapukaw tinobyong itibiyag mo. Inaramid mo day tay din, saan ka day? May saal daw la sininaam ngam nagsubli ka matlakan ko na. Ay ayatag ngamin unay ni Gerson nana. Iso adyak kabaalan ang mapukaw itibiyag ko. Apay nga ro da sinaam no kunam nga yayatem. Wen ata kanayon nak matapas pasakitan. Ay nabalasang ko, atap mula ang dayta. Awang mo tararamidam Genobium. Si kamot la ang timang parparikat itibagim. Iwaksim tinala ko sa panagim imon mo. Tasana nasaya at tikas ta. Ay ayatag ni Gerson nana. Diyak kayat ang mapukaw ko itibiyag ko. No kasta nga raw, di mo labsan tagimon. Nang runang awang mo tirumbang nga pagimuna. Okay, ma'am. Thank you. Bye. Asino di kinasaritam iti cellphone, Gerson? Jay, may isa kadagiti customer ko, honey. Nag-order manan itila ko ka pantalon. Nan, kitaot man ka cellphone mo. Ah, Asino dagito ka-text mo ababay? customer na kita. Customer, at dapat patik-take na. Ganay. Awan madakas na. Tanabayagan na customer ko dagita. Iti ilakla ko kabadbado. Agawid akon, jak manganin dito yung restaurant. Agtugaw ka kani. Nagado ti babae akatetext mo. Ay, apo, customer nga ron dagita. Palusot ka kit di ah. Ha? Agbiro kak man mat iti lalaki akatext ko. Makityatak mat iti lalaki. Takita ak man no anyamat ti mariknam. Unay kalakit din na ya. Ala, mga takit din. Kalpasan na. Intag pa siya. Aga Hayawanin ganas ko ng pasyar. Ah. Ipasyar mo dagita babae akatext mo. Agawid takit din. Day chayan ni Gerson. Adda man kasasauna iti cellphone. Surudak iti naliman. Nakasingsingpit ka talaga. Kaya awanan bain. Babae man iti kasasauna iti cellphone. Sige, ma'am. Agyaman ako na ha. Ingat. Bye. One! Amok! Addan kasukat ko kan ka, Gerson. Honey, adda ka gayam dit ha? Ha! Agbrektan! Anya ka di man ang tipagkaskas tama ya. Sabali manin a babae di kinasarita iti cellphone. Customer ko nga rod dagi jay. Among mati klase ti negosyo. Agduduma dagiti customer ko iti online business ko. Basta, manjakon. Jakon makaanos, Gerson. Umay ka man giti. Intaman kiti agpasyar. Awan ganas ko nga pasyar. Ayabang dagita at textmate kan callmate mo. Tay soda ti kadwam. Ha? Basta agbrektan! Hello, Carda. Kumusta kayo ditan? Kumusta ni Julia nga anak ko? Awan pa'y nga ro, madam, saan pa'y asimbang bud? Anya, napanan na ngay. Saan ka di nagpakada rin buwan? Imawag itay. Kunana nga datindaran na birthday party nga mawamutan. No kadwa na matket din ni Gerson Anopio na. Okay lang. Patya ka saan na abaybay ang ti anak ko. Wan matkit di madam. Sige nga Rod, rabi iditan iso amaturog kan Carda. Wan madam. Saan kami amatuloy nga agawid dita Pilipinas iti asawak? Anya? Inton umay atawan siguro manan. Tani, ado pa'y tinasken nga asikaswan mi dito'y abroad. Kawan madam. Iso nga gananad kayo iti anak ko dita, ha? Wan ma'am. Okay nga Rod, bye! Nagchat manin da ito ang lalaki. Jak ang da ito. Entertainer man. Taparik na akmat da di a Gerson. Kita at man karamidan na. Agsapulak iti pangibaw ingak iti atensyon ko. Tapno saan la asyak ti masaksakitan. Kanayon nakapagimunan da di a Gerson. Iso nga aramidak man matikastoy. I-screenshot ko. Sakon to isend kin ni Gerson. Taparik na akman tawanan bain. Nanakarda, adda sa nga ilik no madamdama ha? Ni,
Asino balasang ko? Ni Prince. Asino a prince? Agar-aram kanya. Anya? Nay, apay awan kayon ayakan ni Gerson. Nag-break kayon balasang ko? Saan? Ngam kayat ko apariknaan. Iso nga ayabak lang ni Gerson dito'y balay. Tapno makita na ni Prince. Anya? Ay susmadi balasang ko. Di mo pagimunin dyan nubium. Ta mga naglaban ka. Kayat ko ariknaan na ti kanayon ngay parparik na kanyak na. Anya? Namin ano nga ibagak asardangan ng ti makitetex kadagigay ababae. Ngam natangkan ti ulo na. Iso akitaan namat nga rod ti aramidak ita. Jacqueline Pagarop, talaga gaya mo napintas ka ti personal. Saan lagay mo itilad naman na napintas ka, Julia? Nakarkaro pa iti personal. Agyaman na, Prince. Busy kan sa dita ka ti-text mo, ha? Ako sorry napatig-abanag ngamin. Mabit lang Okay. Take your time, Julia. Nagpayagmat nga ag-reply dahi to a Gersonen. Addan sangmat sa bangar aramidan na. Ayan na nga tan. Di pa'y lang nga umay. Mabalinta ka di ti Romar. Talagang awan pa'y reply na. Di awanan ba yung alalaki? Ayan na nga ta. Asino nga tati kaduan na. Anya tara aramidan na. Ay, awanan ba yung talaga dahi ti alalaki? Adan samat kasuron mo. Ay, iko. Anya di ko na, Prince. Kuna, mabalinta ka di ti Romar. Intag pa siya. Ha? Ay, uwan. Sige, uwan, Prince. Agpasyar ta. Tamaburbur yung nga. Kaya't ko nga i-relax ti panunot ko. Naimbag ang orasyon na na. Ada ka din ni Julia. Rimwarda, barawk. Ha? Asino ti kadwana? Tay lalaki asing marungkar kan kwa na dito'y balay. Prince tinagan na. Asino a prince day chay, nana? Ay, kway, tsaka mo. Gayem na siguro. Ay, sumrak ka pa'y Sana, nana. Pumanawak mo't ladagos. Aday na. Naipos kong tiladawan ni Kimi Prince dito yung restaurant. Intag ko pa yan kini Gerson. Parik na akmat yawanan ba yung alalaki. Syaklatan akanayon ti parpariknaan na. Kitaot man kilain na ita. Shoot mo pa, Julia. Okay. Umaw-awag ang tigas kaya lalaki. Nakita na siguro dito sa Jackson sumbat. Julia, ada awak mo. Baybay ang dito. Amang nuna patag na awag day ta. Saan? Iyok ukit din ti cellphone ko. Julia, nakapimpintas ka talaga. Ti ima, Prince. Talaga ka din awan pa inobyo. Awan pa'y. Awan. No, basta, palubusan na ako mga rungagaramdam ka. Nagayata kong ka. Nga oray di santa pa yan nagkita iti personal. Ha? Saan kumapela ada ita ti pagsaritaan ta, Prince? Kaya't ko ti agrelax. O sige. O, Toy. Nayunang pa itin inumam. Inumam amin da ito'y. Tuwan niya, naawagan ti anak ta. Saan pa'y ngaron? Di karda tinakasarita. Saan ka no pa yasin mangpat ijay balay ni Julia? Ano niya? Ni man Gerson ti awagam. Inawaga kon, ngam saan nakanumat akadwa ti anak ta. Ano niya? Ne, apay ngay. Kunak man no iso ti kadwa na. Sabali ka no ti kadwa na arimwan. Iso siguro tinakitak itimpos na aladawan. Adda sabali alalaki akadwa na. Oh my God, Julia. Pagkatan ka. Mandi mo ngayon. Tepang yung panaglanap. Matulog tayo di hotel. At palabas tayo ti rabidita. Sa dino ti ayan ko. Sweetheart, good morning. Apay nga data dito eh.
Anya kinaramid mo kanyang. Di ka man nagintindihan mo, Julia, sweetheart. Aba, kalipatan mo ti amin. Awanan kay tibain. Apay ang ginundawayam ti panakabartat ko. Ay, ayatan ka, Julia. Nakasaganak amang ikalay sa kanka. Takdirag tinapasama kiti nagbatan ka. Agawitan, di kan kayo tamakita. Mananggon daw ay. Naggapgapwam, Julia. Ay na, nagdandanag kami kan ka. Pati da mamakan papa, maawag da nga awag kanyak. Kastamutin ka ni Gerson Anobium. Sige tag-showerak na nakarda. Dagaangin na. Naggapgapwan na nga ta. Kanapay akas jay tilangan na simbang pa. Kaslada na dagsun na parikot na. Apay ang napasamak ti kasya kanyak. Ni Gerson Tinobi. Apay asabali tinangirok maak iti kinababae. Awanan ba inday jay alalaki? Binartak na kiti husto. Kalpasan na. Makonsensya. Nagbaso lang kiti nobyo. Anya taramid. Julia, balasang ko. Anda ni Gerson. Rumar ka dita silid mo tasangwab. Nasakit ti unok, nana. Pakibagayo abaliwan nan to ti umay. Please. Apay ngay akas lalikliklikan na kantinobya, mano. Wen nga ron, in-block pa yan iti FB. Awanan ti makakontak ka na. Tugal mapana ka di balay na. Adlaw adina kaya't akasar mo. Ha? Ala, amangan mo't no dan sa bali anobyo na. Awan tiyan mo ka nagbasulan. Uno nagkurangakan ko na adik. Rumbang ko mga ron akasaritan na kaatap na mumtar aramida, mano. Wen nga ron, makabulan ng awan komunikasyon mi. Maririmbo ka na. Amok nga da pagdaldala ng balasang ko. Mabalin ang maamuan ti problema. Tapno amok ti isungsungbat ko kada mamakan papam no umawag da. Mabainak amang ibagay ti daytoy, nanakarda. Di kag babain. Nabayaga ko ngagpapaay kada kayo kas babaw ninyo. Kasla anak kameten. Isong apektado ak tunggal makita ka na niday ka. Nagbasa laki din, nobyo, nana. Ah, anyat kayat mo asawan. Daytoy yan ti pagdandana. Nagbungan ti pananggundaway day ti alalaki kanya. Masikukak na nakarda. Anya, nagpa-check up ka din. Wala na. Positive. Anya, agad ka sa nga rubitan. Awagak ti ama ti sikuko. Taibagak ti kasasaad ko. Masampul atakdaran na dinaramid na kanya. Agad ka sa nga tinobyom. Kasaritan nga rod Sana, nana. Mabainak asumangukan ko na. Agyaman nak, tanakisinara ka manan kanya, Julia. Kailiw ka na yan. Masikugak, Prince. Masampul nga ikasar na. Di talaga yan. Awan problema. Nganin, ay-ayatan ka mata talaga. I love you. Kaano nga rod ti panang ikasar mo kanya, Prince? Iti kabitan na panawan, sweetheart. Makiasawa akon, mama. Nabiit kayo pa'y anagam-amoy tinobyo. Nang makiasawa kan ko, anak. Kapilitan, mama. Ngamin, masikugak kon. Ay, anyan. Kung akno ni Gerson ti makaginasat mo. Basol na no apay anapasamak ti kastoy, mama. Basol na no apay nga insukat ko iti sa bali. Ay ayatom ka di ti ama ti sikog mo, anak. Saan, mama? Ngampadyak ama sursurong tungayatan. Bayat ti panaglabas ti aldam. Apay anak, ramid mo ti kastoy kanya. Julia, awan mo ka nagbasulakan ka. Ladingita. Nga madalitan. Dalpasan ti amin.
Masikog ako. Iso ang makikalay sa akon iti ang matisikog ko. Diyak mat kayat nga ipaako kan katisikog ko. Kan mabain akon kan ka, Gerson. Apay akas ti tinagbanagan ti ayan ayat ta. Kasanon dagiti arapap ta. Talaga akas na. Nalabit. Saan adata tinaikari para iti tunggal maysa, Gerson? Apingita ka lang asumangpat, Prince. Manungaal daw ang nagpukaw ka dito balay. Ang moment ang kabulana kung iti may kaduhang anak ta. Awan bibiyang ko. Rumaramat lang ha. Apay akas naman ang kilangang pasimpangpat. Babae Kaano nga tangag balbaliw ti asawa? No ang muklaan na igumon kayam iti maiparit nga agas. Diyak ko man nakias asawa kan kuana. Ala, agnaid ka pa'y laang dito'y balay, nukunam ames stress kay di balayo, anak ko. Tano saan nga agbalbaliw ti asawam? Ang mga noan niya pa'y ti maaramid na kada kayo iti anak mo. Sana bale, tasaan kami nga agsupli dyan. Agyaman ak, mama. Ala, di ka nagsangit. Awata mong tigasat mo, anak ko. Talaga akasta. Basta di mo baybayan dagiti anak mo. Nagdarasudo sak ngamin, mama. Tila ang bagit ti pinanunot ko iti kalabas. Isuan ang pasamak ti kasti kanya. Sayang lang. Tasaan ani Gerson tinakagasap ko, mama. Siguro, no iso ti asawak ita. Nakanagragsakak ko, ma. Iwak simon ni Gerson iti panunot mo, anak. Taadan bukod na a pamilya. Ti aramidam ita kat ipamaysamlatan ti atensyon mo kadagiti anak mo. Kat ikararagam di asawa mo. Asapay lakuma ta makaamir isan. Kat idyanan dagiti bisyo na. Sakbay nga giwayat tayo iti agdang, panunutan tayo pa iti maminribo adaras, nurumbang wano saan ti aramidon tayo. Tanariga ta may subli, tinapalabas. Alaga gayam, di tamanan tinagpatinggaan, ti sabali man na napagadalan nga istorya. Dito'y drama tayo. Biyang ti tao. Insurat ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami, kat Diyos tagngina iti tunggal maysa. Biyang ti tao. Hi, friend! Bea, friend! Ala, imbag man talaga ngawit ka. Sandal ka. Thank you! Ala, pimintas ka. Talaga? Ay, thank you manan. Ay, Wan, adakad wa kasi mangputsi ka. Asino? Ni June, aday je balay. Diya ko ning kuyog to nabannog iti biyahe. Asino day jay Ajun? Nobyok, may sa pulis. Professional ti nobyo. Ha? Agsusweldo iti binulan. Iso nga oray sa anak ang trabaho ko tayos lang. Ngamin, agsusweldo iti binulan ti nobyo. Bea, Iso asika, tay professional mo ti sapulam, friend. Saan nagaputagwapo kat aklunam mo ti nadagos. Nga oray awan mo trabaho na. Practical ti biyagitan, friend. Bea, inyagan ka itilang ka. Naluuman day. Yan dayo man di ta prutas alis. Ha? Amay, di mo't paboritom day to idi. Diyak kaya ti angot na. Ibilan mo day ta. Pasensya ka na angam aginawak ngamin. Ado ti diyak kayat nga angot. Agsakit ti rusok ko. No kasta, masikog kan? Congratulations, friend. Agyaman na kaalis. Anyat imbaga tinobyong ngay, idinaamon na masikog kan. Siyempre, naragsakan. Di saan kan nga agsubli nga agtrabaho ijay syudad. Saanan?
Di na kun palubusan tinobyo nga agtrabaho. Agkasar kayo ka din? Unang, no next year pa eh. Makumikom nga min tinobyo kiti trabaho na. Kasta ka di? Katsi ka, kumusta kayo matan ka ni Mark? Ada ka di matan na pasama kiti nagbatan nyo? Masikog ka di matan? Ni? Advance na unay ti panunot mo, friend. Awan pa'y napasamak iti nagbaitan mi. Anya? Ay na, kundi ang makamot. Ay, anya kay ti masakbayam no iso ti pakiasawam. Katawan mo't na talaga na trabaho na. Makikons-construction lagayam. Wow. Ay na, may ramraman kan tulakit di nga agrigat, friend. Naimbag kanya ka, ta professional jay pakiasawak to. Sikat ti pa ka siyang friend. Ngamin, construction worker la ang genobium. Jay kasi ti boyfriend ko professional. Kan, natalgad pa ti trabaho na. Agkasartan, Alice. Sikat ti makaam mo. Total, nahustuan tamad dan iti tawan. Kaat ka na kasar. Tamang bukol tan iti pamilya ta. Oray siya, kaya't kumatan ti makikalay sa kan ka. Ngamin, kaya't kaunay nga agbalin nga asawa. Kan ama dagiti agbalin to nga anak ka. Agyaman na ka. Kasta hakmatan ka. Ay ayatan ka unay. Ay ayatan ka, Mark. Kablaawan ka, friend. Naimbang man, tada ginastos ni Mark anang ikasarkan ka. Kat agons construction lang. Ay, kwa. Manumutlat sweldo na iti dayjay ngay. Nagtitinulungan dang agkakabagyan, Bea. Timulong pa'y ni Uncle Pido nga ulitag na. Ay, piman mo't Mark. Angam na siya to tagkasar. Ay sus, bongga. Saan laak simple, friend? O di mayak, friend. Naimbagan ka, tadakkel sa tisweldo di nobyo. Wala. Kaano kayo nga rod nga agkasar ngay? Dakkelan ta sigog mo. Mabiitan, friend. Isaganaan mi ngamin anaimbag. Tapno yung grande ti kasarmi. Bongga! Ay, kaasi mo't jigayam ko, nanang. Apay ayabe ya. Wala, tamang urkurangis mo't tinakiasawaan na. Sana baknang. Anya, pagkunaamot. Kasano? Construction worker din nakiasawaan na. Ay na, sigurado. Agrigat to ni Alice iti sidong day dya lalaki. Di mo lalaengen dagita at trabaho, anak ko. Tadisente dagita at trabaho. Kan uray man saan abak ng di asawa na, basta nagagitlakit din nagtrabaho. Awan lat ammokon. Ay, naimbaglakit din ata professional dyan nagbalin anobyo. Kat kaano nga ron nga ikasar na katinubyom, masikog kan. Into no may atawan nanang. Kan mas daawak. Apay asag paminsan nga umay tinubyom dito'y pagapapa nga manak ko. Sag paminsan lang nga ruden, tenga trabi ipay. Saan pa'y nga agpaot dito'y. Talo oras nan sala dito'y balay. Kalpasan na pumanaw adagusan. Ay, katgagangay na ata makumikom nga ro iti trabaho na. Pangrabi ingamin no daduma, nanang. Mark, Alice, itatagasawa kayo. Nasaysaya at no nakabukbukudan niyaw abalay. Uncle, awan pa'y mo't pagbalay mi. Itig kaong tibalay ko di sa bila. Tawan mo lagna na di jay. Da kayo timang tawid iti dayjay. Ta awan ket nga ron asawa ken anak kaw. Sisya kaw nagbibiyag. Agawid kayo ijay, tag mula-mula kayo. When na wag tanakin kayo, itidingway no isaw. Ha? Ay na, agyaman kami, Uncle. Agyaman kami, Uncle. Mala, agsingsingpit kayo, Agbinadang kayo, itirigat, ken ginawa. Sapay kumatag na nayon tao, ti kinaragsak yaw at nakaw. Agyaman kami, Uncle. Nalawan sa unay tar aramidem akulungan ti baboy, Mark. Wait, bakit?
Tanayunan tanto ti alaan ta buryas. Ala, kaalaan ta nga tati agtarakan iti baboy, lakay. Saan tanto nga ta amalugi? Awan kastay padasan ta bakit? Amom, marikrik na ka napintas ti agtarakan iti baboy ditoy. Taado ti danong. Iso di ka madanagan bakit? Saan ta malugi? Basta giddanan ta iti kararag. Tamo nga dan tulat ta kaasin ni Apo Diyos kadata. Sa party mapanigitalon, tayo nakdalusan dagiti mula ka natin bakit? Sige, tasyak ton timang pakan ka dagiti tarakan ta amanok kan baboy. Alang rod. Ano sampay lang ha? Wen, agin nanos ta, lakay. Ag tinulong ta para itinapintas amasakbayan to dagiti anak ta. Asino di kinasaritam iti cellphone, lakay? Di ka sinsin ko bakit? Natay ka nun niyang kalpidong. Anya impatay na. Naatake ka no. Anya. Ay, kaasimot ni Uncle Pidong. Sapay nakasingsing pa. Uwan nga rod. Gaman niya may no ijay langan tinagpatinggaan ti biyag na. Awan mabalin tayo. Mapantay makilamay bakit? Sapaan tayo ti agbiyahe itong bigat. Marka anakan, tangay sika tikad kadway din ni Uncle mo apidong. Sika nga rod matan, timang tawid dito balay na dito syudad. Ay wanam ti balay na awan. Naimbagla pa kitang dagusan may nukas ting agpasyar kami dito. Agyaman na kante. Nagsasaritaan min nga agkakabsat dita. Kat napagnunumwan may asika timang tawid dito balay na. Total, adan kabukbukudan mi abalay. Kan masyan kami kan kataulila kan ademang. Iso asikan timang tawid iti daytoy. Sige ante. Katagyaman akmanan. Saan mi nga ugali ti agag-agom tamadi ti kasta. Lalakay kan babakat kami nakakabsat day di Uncle Yo. Saan mi may tugot dagita inton matay kami. Iso asikan timang tawid iti balay day di kabagis may Mark. Agyaman na ka talaga ante. Inton makalako ta iti tarakan ta baboy. Kaya dagiti itlog ti manok ta. Patarimaan tanto ti balay ngayon patawid kanyak ni Uncle Ija syudad. Ha? Apay, ijay tayo ka din nga agnaan, Mark. Saan? Ipatarimaan talaan. Ta ipaabang ta. Anya? Napintas ang negosyo ti kasta ija syudad. Papintasan ta. Ang mangilasin tamot iti kwarto, apag turturugan tayo, nagpasyar tayo ijay. Kat, adakan ka day talakay. Sayang ngamin dagiti mulak dito yung napanawan tayo. Ken, biro kung ti bagik ti trabaho iti daga. Iso papintasan ta di balay tayo ija syudad. Napabangan ta bakit? Ngam ipakadam tupay kadaan tim amangan no dida kayat apaabangam day jay. Wen, siyak to ti makam mo ang makisarita kadakwada. Awan problema iti dayta, Mark. Aramidin nyo ti amuya pagsayaatan nyo. Kukwayon day jay, iso nga awanan pakibyangan mi. Noan niya ti plano mi ti day jay abalay. Agyaman ak nga rod, ante. Basta di mo kumailaklakuan, o dapan nakabalin nakanakan. Tapakalaglag ipantayo iti day di Uncle yo day jay. Wen, ante. Saan to ang mapasamak na ita? Napatag day di Uncle Pidong kanya. Iso ang napatag mo amin ang napanawan na. Ala nga rod, adalakit pagpatarimaan mo, sige makamukan. Nasaya at kit di day taan na panunot mo. Nalakot ang dagiti tarakan talakay. Wen, bakit? Iso ang parugyantan nga ipatarimaan di balay tayo di syudad. Ang mga latamanan iti sa bali at tarak nun ta. Tapnadan tumanan ilako tayo. Sige, Mark. Uray ininutin ta patarimaan ti balay. Tinapatag, malpas. Wen, pat-check nga dakaasi ti Diyos. Bakit? Kasla kaano laang idi matartarimaan ti balay ta. Ita, nalpasan. Mabalinan ang maipaabang lakay. Wen nga rod. Uray nang ina ti abang ditoy. Sigurado nga ado ti mayat nga agabang. Taasidig iti sentro. When walking distance ko naman. Ala, agrupat ang rodan ba kay? Taagawit tamanan ni Diya probinsya. Tainta kitain lang iti anak ta. Intapay gumatang itiyawit ta ije probinsya, Mark. Wen, bakit? Alis! Ha? Nibiya di ah.
Uwan nga rod, imbag ta nakita na kami. Ay na, dandani saan kayo mabigbing. Ta nagningisit kayo matan. Ha? Ape, ang imisit kayo matan. Apay, anya trabaho yo adwa dya probinsya. Agi sur-sur-sur kayo itinatangala ko yo. May initan kayo? Gagangay na, Bea. Takapudutan jay ayan mi. Una nga may na, madlaw makakaasi kayon. Madlaw nga agrigrigat kayo iti kasta lang ayo. Ha? Noan ya't pa nagkitam kada kami, isun Sigangay, kumusta kan? Masikog kamat manan. Una, may katluntun nga anak ko daytoy. Ha? Nagkasar kayon itinobyo? Kwa, intun umay atawanan. Kasta ka di? Ay, banda kaming tungarod Ay, kawana, umay kay to. Nanang. Ala, apayakas tatarupam. Nagaduti ka muul mo, anak ko. Impagat-pagat nagdasawa ni Edgar, nanang. Ano? No kasta. Adda asawa jay nobyom. Ada. Kunak tupay kat. Husto tinabayagan nga atap ko. Nakadkadlaw ngamin nga adda asawa day chay. Tapay adi na kaipasyar ijay balayda. Ken kanayon na nga itantan ti kasaryo. Kasano kaming kadagiti anak ko. Ay, ala katawa tigasat mo anak ko. Anya ngay kat addaditan. Basta suportaran na adagiti anak yo. Tane, awan met nam na maem apangalaan iti pang suportar mo kadagiti anak mo. Nanang, kwartayo man. Nay, pangalaak ngay iti kwarta. Kat nagbasit mo ti mapaglaklakwak iti sampagita iti sangot isimbaan. Ay, sapay awanin gatas ni baby. Jay amada ngay, awagam tadumawat ka iti suporta. Awanan ti maitid na akwarta, ta nakabalo dun, nanang. Anya, apay anabalod. Indarom ti asawa na atag, rurutap ti babae na. Anya, Ay, problema pa ti pagabang tayo dito itagos tayo. Awan pagbayad tayon. Tani awan mo dun maitid ti ama dagiti anak ko. kat kasano nga rudan anak ko. Agawid tayon ije probinsya. At pasyudan tayong tunbigan. Tabakasyon dagiti ubing, bakit? Sige, taipasyar ta dagiti anak ta. Hanggang di tayo mabaling nga agbayag ije syudad Tawan mga sikaso ka dagiti tarakan tayo dito Kaya dagiti mula. O sige, lakay. Anto'y ti abang ti balay bakit? Nagbayad ang ti agab-abang. Idulin mo na lakay. Si kalatan. Tas si kangaro ti para igam iti kwarta tayo, bakit? Malaman lang. Ala, agrobot kayo kadagiti anak ta. Intay man nagpasyar ije plaza. Tarong yun dita. Try pala, hindi may agure ka. Mabigbig ko jag laklako iti tarong iti sidewalk Tarong yun. Ha? Nibeya mo tayo dyan. Asit ganta lakay. Ala, agordar ka iti kayat mo akanan, Beya. Kwa, awan pagbayad ko, Alice. Da kami ti agbayad. Di ka madanagan, Bea. Agyaman na. Nalibre ti pangaldawak ita. Ayan dagiti anak mo. Ay, adaday di probinsya. Ni nanang ti mga awir kadakwada, Alice. Kasta ka di. Masapul mo't namin amang gadak. Babaan ti panaglaklako kiti sidewalk. Pasaray tiliwan da kami, iso ang masapul nga agbalin kami nga alerto. Sisak lang amin amang supsuporta kadagiti anak ko. Ayan ti asawa mo nga. Nagkasar kayo ka din. Awanan. Nabayagan ang nabalod. Gapoy ti kinababaero na, Alice. Kan dinak na ikasar. Tadasigo da pamilyana. Anya? Iso kablawan ka, Alice. Ngamin, nagasat ka iti nagbalin nga asawang. Nakatumpong ka iti baro, kan nagagat nga asawa. Kat ita,
napintasan ti Biagyo. Day tamad ti pagyamyaman ako na iti Diyos, Bea. Ngamin, inikanak iti responsable nga asawa, kan amadag iti anak ko. Ba nagapangapapalak itakan ka. Mababainak nga rod. Ngamin, tinagtagibasit ko ti asawam idi. Sorry, Mark. Awanan niya man na kanyak na jay, Bea. Mababainak ka talaga, kada kayo. Di mo laisen ti trabaho ti padam a tao. Ken di mo matpaglastog ti adwa kwartam, nang runa no saan mo mat ang nagbanluga. Ala papagayam di tan ti nagpatinggaan di sa palimanan na pagadalan nga istorya wala pa kasaritaan. Dito'y drama tayo. Biyang. Di tao. Insurat ti pagayam yo, Jenna Almoite. Thank you and God bless. Biyang. Di tao. Agkasartan, Bek. Agbay sorry ko. Uy, tap na sigurado ang mapukudan kan. Oh, pinaragsak na kitinay na nga ibagam, Rico. Agyaman na ka. Kasarita tanto nga rod na mamakan, Papa. Ay, kwa. Si kalangin, di makisarita ka dakwa na, Beth. Anya? Duwata nga. Mabainak. Ngamin, awan kwarta kapag kasarta. Kasano nga rod na makapagkasarta na awan matgayang kwarta mga aramatan ta. Di, kwa. Ibagam ka na, mamakan pa pa. Tayo suda pila taggastos. Anya? Naibagka na kayo ha, tapak nang kayo. Kasano no dida kaya? Ipilit mo tatlo umanugot na. Papa, agkasar kaming ka ni Rico. Ada-ada kayo dayta. Nahustuan kayo mo tani tatawan. Iso okay lang kanya. Iso na lang ta. Tanya. Kwa, awan pa'y urnong ni Rico, Papa. Awan kwarta nga aramatan mi. Anya. Nah, kasano nga ro na makapagkalay sa kayo no kasta. Ibagam ka ni Rico ta gurnong pay. Intulad dan urnong na sa kayo ito agkasar. Saan na mabalin na maitantan ti kasarmi, Papa? Tani, ang mga nagsikuga kung iti mabiit. Tanailuan kami ni iti nobyo. Anya. Isa ang masapul nga agkasar kami. Anya nga ro, di gastuson nyo agkasar. Ay, kwa, da kayo pala tagastos, Papa. Anya. Anya nga iti masakbayam iti day ti Ariko. Kat istambay mo't day ti Hibet. Nabisyo pa Ay ayatat ni Rico, Mama. Kan ay ayatan nakmat. Awan trabaho na. Anya nga iti pangbiag na kan ka. Agsapsapul mo iti trabaho na, Mama. Apag isuntuan no agasawa kami. At dantumot ng trabaho na. Talaga ka di asahanan ngagbaliw ti pangadag mo. Saanan, Mama? Basta'y ayatot ni Rico. Sige, makaammo ka nga rod, anak ko. Anya ti plano yo itatanalpasan ti kasaryo, Rico. Beth, pag nadan nyo, Beth man no niya ti desisyon na, mama. Sika man, Rico. Sika at ang desisyon. Ura agawit kami ijibalay mi, mama. adda kada kayo dayta. Ag tinulong kayo ngagtrabaho para itibuklan nyo a pamilya. Ay na, pasensya amon to'y balay mi bet Kalkalapaw lang arudan. Marmarga ay pa ay. Okay lang, nanan. Kun sana simentado ti datarme. Ay na, nakababain pa'y kitdin kan kabalasang ko. Okay lang, nanang. Sa anak mo na arte? Mala, mabitla nga ron tayo nakitaan tayo lutlutwak arabong. Tayo sutisidaan tayo. Agsitsida kay tirabong balasang ko. Uwan, nanang. Diyak kaya't ang nagditiri ko. Saan na ka makaanos? Awan pa'y gayam kuryente yun dito eh. Agawit tayo iti balay inton bigat. Ita, napanag na kamon ti kinarigat ti biyag mi. Ultimo kuryente kat awan. Iso nga aganos ka, wan? Saan na ka makaanos dito ang lugar?
Ijay balay mi ti pagnaadan tari ko. Kanya ting pagkadyanak tagan ka. Aba, nagsuplita dito yung balay. Insuplita mo, nagitikarkaret na. Di na ka numaanusan ti agnaed ije balay dari ko. Saan ka no ako portable? Kalkalapaw la ka no ngamin ti balay ta. Ay, daitan, day bagbaga. Nukas lang tumatek ka, pimpet iti day jari ko. Oh, umarik na ita, tirigat, iti sidong ti asawa na. Barang makasapul tumot lang iti panggadan di manugang ta. Ado, ti bastre ka na trabaho. No talaga, akayat na, ti trabaho. Kumusta, Rico? At na-playa matrabaho. Ay, awan pa nga ron, Papa. Narigat mo ti makastrag iti trabaho. Ada pangisarkakan ka. Bagar iti may sa grocery. Ha? Pasensya ka. Ay, narigat mo at no agtugtugaw kay latan nga agasawa dito ibalay. Nagtrabaho ka para iti masakbayan yung agasawa. Uwan, Papa. Kuyugon kayo itong bigat, tayo apply kayo iti trabaho. At tagayam ko apangisarkakan ka. Anyamat ni Papa. Pilitin na kang trabaho. Kudyak pa yung nakasagana nga trabaho. Gusto am latan ti kayat na tapno saan da agumuraken ka. Abay nung sikat ang trabaho. Anya, ay, nakarkaron na dida ka maawat ang manugang no kasta ka. At data dito'y balay. Kalpasan na, siya pala trabaho para iti pagbiag ta. Kat adda ka laang dito'y balay nga agtugtugaw. Anya lat sa wandan ngay. Apay nga min, ayaw nga sulit pa kasikuran. Asino tinapatpatagkan ka? Siyak nga asawa? Wano lagi ti demanding nga dadakil mo. Napatag kayo amin kanya, Kriko. Pagusto ang latan ti kayat ni Papa. Tapno awan maibagada. No kasta, mangrugin nga agtrabaho inton bigat ti manugang ta, lakay. Wan, nawat adagos tagayam ko tinangisarkakan ko ana. Ngumaton to kano ti sweldo na into nagbaybayan. Ay kat nasaya at anusan na ti kas ti trabaho, ta saan mat ngamin ang nag-eskwela. Uwan nga ro. Nagyaman kit diya, tanaawat adagos. Okay ti sweldo na ijay. Makaurnong da nga agasawa, no muda ti agimpay. Talibre mat ti kananda dito'y balay. Kan aminan ang masapsapul da dito'y balay. Libre amin. Oh, nasapa ka mata nagawid, Rico. Nag-under time, Mac. Nasakit ti abaga kan sigat. Magikada ko niti trabaho ka. Anya? Makabannog ti kasi at trabaho. Nakatakdira ka galmalam. Sunto pa ila adda suplada kan suplado a customer. Nagginada ka nung agungunay. Nabannog ka nga ron. Siyempre, aginana ka. Rico, Sigurado asitaan nakmanan ni Papa nung makita na anasapa ka nagawi. Grabe mo tiyang. Istrikto launay. Pumanaw tansan dito'y balayo. papanantangay. Awan mo't sa bala pag naagdanta. Agabang ta. Anyat pagabang tangay ka awang mo't trabaho ta adwa. Tako nang mo't ngagikat kan iti trabaho. Alaan mong titawid mo kada mamakin Papa. Ha? Ni, wan ngagpaiso niya. Wun. Alaan mo, talumasin ta niti pagnaadan. O sige, kasaritak to nga ron ida. Mama, ala ako man titawid ko talumasin kami iti pagnaadan ka ni Rico. Apay ama sapul a pumanaw kayo. Okay lang mat kada kami iti amaam. Nga uray dito yan balay ti pagnaadan nyo iti agnanayon. Grabe mat ngamin ni Papa. Puwersaan na ngagtrabaho ni Rico kat nasakit nga ron mo ti pagbagina. Anyat kayat yo. Agdipendar kayo ng tangkada kami, kanin mamam. Papa, Panangisakit araramidag. Di bulungak lang aruda na nakastrag iti trabaho di asawa. Ngam di mat nakaanos. Saan mo't anarigat ti kasya trabaho? Narigrigat ti konstruksyon. kasla ngamin saan na panangisakit araramidan nyo. Di yun sa ngamin kaya ti kaadami dito balay. Isungay si istriktuan da kami. Saan na pundo da ita? Di naklang amin maawatan. Ala, husto daytan. Oh. Pangaasiyo, di kay agapang agama. Mala, no kayat yun ti lumasin. Sige, makaamu kayo, Beth. O sige,
Ngam masapol nga itad yung titawid ko. Tap na daramatan ming agasawa. Anyat makunam iti na ibaga ti anak ta, lakay. Mapalin ka dyan kayat. Masya na kaya anak na. Sadot tumat ngamin di asawa na. Lakay. Ititan titawid na. Pat ganda ti kayat na. Ngam saan ta nga itid amin. Kunak man no agabang ta ako nam. Apay nga imay tamanan diti balayo. Dito ti pag nadantan. Anyamot tan. Diyak nga ron makaanos dito'y kunakkan ka. Sayang ti pagabang ta. Gusto nga anong santan diti balay. Adamat pagabang ta. Adamat kwarta ta. Sayang nga rod. Agabang ta nga awan mo trabaho ta. Gusto nga anong santan diti balay. No di ka makaanos, agawit ka siksika di balayo. Basta pag bingayan ta titawid mo, tagasawa ta. Nagkasar ta. No anya ti kukuha ta adwa. Anya? No anya, agawit ka pala di balay o siksika. Uno aganos ka dito balay. Sige. Agano saklat ta dito yun. Ante, nakalagip mat dain San Rico api masya. Ay na, ag nagdan dito'y balay ka anakan. Ha? Pimanaw dan ijay balay da balayan nyo? Wun, dito'y kano ti kayat da pag naudan. Saan samot ang nairwam itirigat di manugang nyo, ante? Ay katagano sa tamarigrigat mga rutin na kay kamangan na. Irwam na at ibagay na dito'y probinsya. Kailiw kun di anak ta, lakay. Di pa'y imawag apulos. Nakalipatin tayo jay. Di pa'y umay agpasyarmat dito'y balay. Umay tumanan na, no awan kwartadan. Ay, kumusta da nga tan iti asawa na? Saan da nga tamot lang agapapa? Ang mga no kun konsumisyon matan iti sidong ti asawa na. Kaasimot di anak talakay. Di ka nagpanunot, iti negatibo. No di ka ma-stress. Ikararagan talatan ida nga agasawa. Agawid tan iti balay Rico. Diyak makaanos dito yan. Kita naman, kimutong akon. Di nakpay mapagsida iti naimas. Ngimisidak pa yun ni. Tala ka man, be. Amumot ang narigat ti panagbiag mi. No di ka makanos, di agawid ka iti balayo. Agawid ka, adwa. Kayat mo ang malawanak, di man nakibiyang nga, ma'am. Rico, Agawid ka kititain ka pa'y panayo ng tinala matawid mo. Kurang dahi dyan intagdakan ka. Agmamaysa ka nga anak da. Ngam kas jay laang ti intagda atawid mo. Kwarta laang. Jay titulo ti daga atawid mo ti alaang. anya. Kanya pa'y latararamidan. Agtignay kan. Amumat nga awan trabaho. Nakurapay kami laang. Ngam agsapol kay tinaima sa sidaan. Agawid ka na di balayo. O di ka makaanos. Oh, anya. Agawid ka? Panawan na kon, ha? Amo mo tadyak ka ba lang di maisinakan ka. Tayayatan ka, Rico. Mukasta ka ro. Sikat yung remedyo iti kwarta. No di da kayat nga itad ti titulo ti daga atawid mo. Kwarta ti dawatan. Agpakpakasi ka na. Ibagam nga awan apulos ti kananda tapno masyandakan ka. Agnaad kayo nga minan dito'y balayan ako. Ay na, ngimisit kan kimutong kan. Umayak lang dumawat iti kwarta, mama. Kailiw ka unay anak ko. Di kan pumanaw. Ayabam ni Rico dito'y balay, taagnaad kayo dito'y. Di na kayat dito'y, mama. Iso nga itad yun ti daw-dawata ka kwarta. Kasyanda kami kumamot iti asawa. Awan ka nan, min. Kurang tintad yung atawid ko. Iso anayunan nyo. Anya, Rabiin. Namawan pa ilaang ni Rico. May magtanday siya atao. Basta da kwartami. Kanayo na marapyan. Bet! Ingka maturugan. Rabiin. Sumangpot tulat ta ni Rico. Diyak makaid na nanang. Inalang amin ni Rico ti kwartami. Awan apulo simbati na kanya. Hanya. Apay ngamin nga intad mo nga'y katamom lang arudan ti ugali na.
Apa anak ba't ngamin no jakpat ganti kayat na nanang. Kabilan nakpay. Ay, itata mo ti ugali dyan anak ko. Adakan ka no panaawa mon. Awan, tinapinta sa masakbayam kan kuana. Ay, ayatag niri ko nga oray masansan ti panagapami nanang. Diyak ka ba ilan asinaan? Ay, kasano lang atan, no adan anak yaw. Kasila ang nagitag palin ng anak yaw. Tawang mo trabaho ni Rico. Rumarak nanang. Surutag ti asawak. Ay rabiin. Amangan na niya ti mapasamak kan ka. Kan may sa, di mo amono sa dino ti pang surutam kan kuana. Kadi mo matamutayan na. Madanaganak nga minanang. Hindi ka unag dandanag. Balasang ko. Ante, ngayon San Rico, nadisgrasya ka no iti motorsiklo a binulod na. Nabarta ka nagmaneho. Anya, sa dinaw, kanayan na itangay. Ay kumustang dyan ako. Adda ka no iti ospital, ante. Anya! Nanang, Jack pa'y kaya't matay. Ay, wen, saan ka pa'y amatay, anak ko? Iso na laang tabarigatan ka na magna. Napiktaran ka no titurin. Nanang, Ape nga minanagmotor ka na Bartag Rico. Anya nga ita. uwan nga ron. Magbababaw yak. Ngam naladawan ti amin. Beth, bakit? Yalanak man iti tanong. Makain inumak. Mabitlaang. Anong sanak nga si kasun bakit, wen? Tanwagin bagak. Agsubalit aktukan ka. Marigatan ka kanon amag na. Tapiktado tito lang itilikod mo. Awan sama namnama makapagnakan. Ikararagtang aging bagak pa Beth. Sige, tayo nakagdis kita riti kwarta. Awanan maigatang itimakan. Diyak agawid itayan ti asawak papa. Mama, panawa kon. Anya, kasi nung ating mga sikasukan ko ano panawa mo. Mabambanugak ngaminan, papa. Isulatan ta sa asikaswag. Diyak pa'y makatrabahon. Tadyak mapanawan ni Rico na awan tinana kasing nublat ko ang mga sikaso. Ano sa mga sikasuan at asawang merod? Talaga kasta anak ko. Na ito yung tibungat ikinasukir ko, hindi ka na kayo, papa. Mama. Ala, di ka nagladingit, anak ko. Nalpasan ti amin. Panlubok la siguro day takada kayo nga agasawa. Rico, ada ka ni tao may dakaalaan. Ijay balayan ti pagnaida nyo iti anak mi, tapno makatrabaho ni Beth. Iso nga min ti pangital ka kadag iti daduma negosyo mi. Papa, mabainak. Agawid tan ije balay da mamakan papari ko. Tanda ti babaunan ang mga sikaso kan kano agtrabaho ak. Di ka ko mamasaksakitan, Rico, ah. Agam kaya't naka napanawan ti anak mi. Ngam inay-ayo mi. Iso anak ka mi rismet lang. Pakawanan da ko papa. Kaya't ko asulnitan dagiti nagkurangak kada kayo. Nagkunay ti asawa. Ngam ka sano? Diyak matan makapag na papa. Mama. Ala, agkararag ka, Rico. Dawatam ti kaasi ti Diyos. Tawan imposible kan kuatan. Patyag nga adapay napintas a plano na kan ka. Awan nasayat ngit den ti kinasuki. Denggen tayo ti pamagbaga dagiti dadakkel tayo. Tapno awan to ti pagbabawyan tayo. Ala papagayam, di tamanan tinagibusan ti sabali manan na pagadalan nga istorya. Dito'y drama tayo. Biyang ti tao. Musical scoring. Eli Palacio. Insura ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami, kat God bless kada kayo amin. Biyang ti tao.
Naimbag nga oras yun, Auntie Marie. Uweng kaanakan. Si kamat gayam. Ni, adamat ka doon. Ay, wen Auntie, ni Hil, nobyo. Naimbag na oras yun, auntie. Si ka, adda gayam man nobyo. Nabayagan nga da nagkinaawatan mi, Auntie. Kastaya. Ala. Sumrag kayo, kaanakan. Agyaman kami, Auntie. No kasta, umayuyawis ti kasaryo, kaanakan. Wen Auntie. Sige, tatumulong akto para iti magastos, kaanakan. Oray sana, auntie. Nakababayan mo. Sana bale. Tadan aramatan mi para iti dayta. Ay na, napatagtoy ka anak ka kanyak, Hil. Iso akayat ko matitumulong. Iso apang nga asiyo, tadiyo paayan ti jaya katulong kada kayo. Mang tedak iti cash, kainayon nyo iti gastusan nyo. Agyaman kami nga rod, Auntie. Agyaman kami, auntie. Awan anyaman na. Nataarto'y nobyo kaanakan. Saan mo't, auntie? Hambal ka matlaunay. Mala, mabiit lang ha. Agpaluto ak iti taraon, tadito'y kayon amangan. At titinayon ti inted ko akwartayo kaanakan. Ala, timulong kayo lang arudan iti nagastos iti kalkalpa sa kasarmi. Mangtad kayo manan. Siyempre, kasta ti kinapatidyo kanya kaanakan. Imbilang kayon kaspudpud no nga anak ko. Anyat serbik nga antim no saan kayo atulungan. Nakababay na talagang kada kayo, auntie Marie. Di kayo managbabain kanya. Basta kayat kayo atulungan. Ket no adda ka sa pulan nyo, di kay kumaagbabain nga umasidag kanya, ta nakasagana at tumulong kada kayo. Taman pa'y akon di tulong dayjay nga antay manak ko. Kaslaan ta kayat yung asawan iti kasta na ibagayo, ananang. Mas daawak lang amin anak ko. Manipod pa'y idi si bibiyag day di amam akabsat ni antim. Kasla no pansin kada kami idi. Itala nga umas asidag kada kayo. Nanang. Kat no kanayon na kami apabainan iti. No tayo umasidag kami kankwa na ngagdawat iti tulong. Kat nagbalbaliw siguro na, nanang. Tabo makatmutan. Ay, sa bagay matkit di Sapay la kumangarod takas tangag paiso. Nabayag sa mutan abalo tayo ding anting, uweng balasang kao. Ay, wen tata. Kasla, itala makitak tayo ding anting na. Nabayag namin ija abroad, tata. Nabayag asaan na nagawawin. Isumulagaya ma. Agsuplipay nga tayo dyan, proud. Saan ka nun, tata? Adon dagiti negosyo na ija sentro. Kasta aya. Apay, tata. Crush yung ka din ni auntie. Diyak di ba? Kursonada ngarod ngarmen. Ay, mabaynak. Nagpintas nga ben nga ore adan edad na. Bayan nyo. Tainton umay manan diti balay. Payaban kay to, tayamam mo kayo kankwana. Ay, sige pa. Ay, agyaman akbalasa ka. De, Auntie Marie, da kayo magkayam. Sumra kayo Agyaman na, Gwen. Umay kayo idagasan iti sidaan nyo. Wano, sidaan tayo kunak manlangan. O, atoy, agduduma nga ikan kan karne. Ha? Ala, naggastos kayo pailangan. Nakababainan na talaga. Ay na, pagbainam ko makat ang tinak nga rod. Kasla anak kayo matan. Agyaman ak nga rod, Auntie. Makaamukan nga agluto, tamaki panganak dito yan. Sa akto agawid ka anakan. O sige, Auntie. Mabitlaan nga rod, tagluto Ay na, ipagmari. Naimbag man ta nakapasyar ka manan. Di ka nang lukat, kadagiti pwestom ijay sentro. At dadagiti tauhak amang bambantay kadagiti pwestok manang. Kasta aya. Nasaya at takanayon ka makalagip nga umay sumarungkar, mare. Takailiw kayo mat akabanding. Nang runa dagiti agasawa aweng kanhil. Ayun, ada ka din trabaho ni Hil amanugang niyo manang. Ay, awan pa'y nga rod ipag. Ngam sapay kumaa ta makasapulan iti mabiit.
Tapno adda pangalaan da iti kwartada. Sapay masikugan di ka anakam. Saan mi kumapay ida pagkasaran idi. Nga masikugmat ngaminan di anak ko. Ado ti mabalin ko apang isarkan kinihil no kayat na, manang. Ay kasaritam tuman nga ron ipag. Sige, manang. No saan lakit di an napili iti trabaho, ado ti mabalin ko apang isarkan kan kuana. Anya ka nunging at trabaho ti pangisarkan ni Auntie Marican kalakay. Family driver ka, no? Anya? Asino nga ti imanehwam? Di na pa'y matimbagan o sino. Agdardaras ngamin itay apim manaw. Iso ajak na palutput na imbag. Naku na, umawag tumanan. Alakat na saya at nga rodano da pangisarkan na kan ka. Ano sampay lang ang lakay. Naimbag tulan no makapas ngayak. Tulungan kan to nga agtrabaho. Taninanang tunti mga waawin iti ipas ngay ko nga anak ta. Saanan? Siyaklat ang tagtrabaho. Ipamaysam kit iti mga sikaso iti ipas ngay mong tunga anak na. Di nakpakadanagan. No kasta, sikati manihwak, Auntie? Wan, hil. Apay, di mo kaya? Saan man, Auntie? Kayat ko. Ano san na nga imanehuan? Tanayunak to ad agos ti seldom, kalpasan ti sumagmamano abulan. Agyaman na, Auntie. Kat no kasapulan nyo ti kwarta, ibagam tamang teda. Amangan no kasapulan nyo ti kwarta, iti umadanin a panagpas nga iti asawam. Adamot kit di basit na nakadulin nga aramatan minto, Auntie. Kurang ano basit? May mayat tay sobra tapno di kay tumabitin. Sige, oray siyak to ti sagot iti panagpas nga ni bakit mo. Siyak ti agbayad iti bil na iti ospital. Nimit kaya man ti Mari ti manihwak, bakit? Anya? Kunaklakid din, masabali a pamilya. Ay ka nasaya at ano kasta? Tani Auntie mismo ti mangtangdan kan ka. Wala. Kontento ang itimbaga ng sweldo. Ken nayunan na kano adagos ti sweldo. Anya? Nasingpot nga ti Mari. Manmano ti amo akas kan kuana. Naparabor, bakit? Umayak man kaanakan. Ni, nakayumot kaya man ti. Sumra kayo Agyaman ha. Ay na, nasaya atay may kayo Auntie. Adda ngamin kayat na ti makyam ang mukha na kayo. Anya? Asino day tangay kaanakan? Mamuan yun to no madamdama Auntie. Payabak pay. Tako na ano sumarungkar kayo. Payabak ka no. Kayat na kayo ang mama mo. Ay katwan paayabam, tagam-am mo kami. Naimbag nga oras mo, madam. Di nakawagan iti madam, tananumuak na ang kabsan. Siya gayam ni Ernesto. Siyakmat ni Marie kabsan. Nice meeting you. Kastamat, Mari. Maragsa ka na kamagamamukan ka. Sapay la kuma, taday ito yung ti pangrugyan, ti panagsiningid ta, Mari. Ay kat, nagasat ni Tata Ernesto, No kaya tan ni Auntie Mari, bakit? Nagasat dadwa. Tagpadadaan nagagat. Sa bagay matkit niya, Ay, bumako ng dantulakit Tagpadadaan nagagad. Agpadadaan na diskarte ti biyag. Wala. Iso asapay ko matakayatan ni Auntie Marie ni Tata Ernesto. Tapno makapagkasarda mo tan lakay. Bara nga, sa bagay, dakil ti posibilidad na ang magustuhan ni Auntie Marie ni Tata Ernesto. Tanasingpet, ken adda itsura na. Wala. Iso nga orayan talatan at isumaron ang mapasama. Ha? Agpaiso tata? Inaklon na kayo ni Auntie? Wen, palasang ko. Wow! Congrats nga Rod Kat agkasar kayo nga Rod na tata. Ewan ko mga rod, ngam di na paimet kayat. Ala, mapmapanan titawan. Kaanon tupay ngay? Ay, uraya ka, no kaano nga umanugot ni Antem. Narigat mo't no pilitek, di na pay kayat. Ay, apay pa lang itantan na. Sayang tal daw. Kastaban nga rod timbagakan ko na, ngam agkad-kad mat. Diyak mo't kayat apilitan. Tapagan no, ibabawi natin panangaklon na kanyak. Ay, nalakaya, ti may break. Awan pa inihil, anak ko.
Awan pa'y matnanang. Ag-overtime ka no. Manan, kanayon mo tan ti panag-overtime na. Ay, kasano, ado tilakad ni Auntie Marie. Isa pa saray marabyanda nga agawid ka ni Hil. Anya, sa bagay, bayadan namat siguro ti overtime di asawa man niya. Wala na. Sob-sobra pa nga rin tititad na asweldo ni Hil. Anya, Saan ka di ngay mimay ni Antim dito'y balayo, balasan ko? Saan matata? Manong amin nga agtext kanyak. Anya? Ay, mapan kayo laangan ije balayda. Ingkay sarungkaran. Namin ano ngay bagam tayo taken ko na. Agam ko na asa na matatao iti balayda. Anya? Manipod inaklon. Saan kami pa'y nag-date apulos? Namin ano ngay bagak nga agkita kami. Ngam busy ka no? Ay, sa bagay, talaga ama kumikumda. Pati siya asawak. Kanayon ti pa nag-overtime nan. Marabrabyanda ka nung agaw-awid ka ni auntie. Urayak latan no kaano amawayaan. Tay sunto ti pa nag-date mi. Lakay, apay akas lang ang nagtipang panunutan. Apay, ada ka di problema? Awan. Manon nga aldaw akas ta ka. Tunggal agriing kay tagsapa, kansak ba maturog ka. Nakaunun nagtipang panunutan. Kwa. Banog ko lang siguro dahito eh. Lakay, kaya't katulungan ang trabaho ng di mo matkayat. Saanan? Kabalan kayo abiyagan. Kan, uwan kayo. Awatam dahito eh. Ni, nagsweldo ka manan? Kasusweldo mlay din na panalawas Sweldo ko man na. Nagadun ngay. Wen, tananayunan ti sweldo. Ala, awatam mo. Gatangan to amin akasapulan tayo dito balay. Apay akasla ka na yun ang manayunan ti sweldo. Diyan mo bakit? Kasaritak tuman ni auntie. Damagag Sana. man. Amang ano sa bali ti pagawatan na. Iti pa nagdamag mo kan na. Ay, kanuan gayam. Apay adi mo tanong umay ni auntie dito'y balay. Ado, ti pa ka kumikuman na. Anya? Ala, may ka. Agar mo sartakit din. Agyaman na tapinat ganti daw ko apa nagsarat tamari. Juan, tada na patag ngay bagakan ka, Ernesto. Anya dahi ta. Sorry. Ngamlipatan na kon, Ernesto. Apay akas tamat ng tibagbagam. Lipatan na kon, tadan sa bali nga iayata. Apay ngay. Anya tinagbasulakan ka. Di kag sangit. Panawan ka dito yun, no, sangit. Basta aglinipat nan. Ulita. Sorry. Okay. Sige, bye, friend. Sino di mawakan ka, anak ko? Jagayem ko nanang. Rumwarak ta papanan mi. Papanan nyo ngay. Basta da papanan mi. Isa pakibantay yu pa'y laang taapu ko yun, nanang. Oh, atay ta. Makitam ti asawam. Kanti ubing nga antim. Agsinsinubo da. Kabayatan ti pananganda di ti restaurant. Dagiti awanan bain. Ops, relax ka lang. Di ka unay, friend. Di mo mabalintagi skandalo dito. Ita ka babain. Nagturag damatan. Di dala nagamakan nga ang mga no da makakita kadakwada. Awanan day ti bain. Traitor tang agpadpada. Ay, tay tulagan ta. Relax ka lang. Urayam ang makaawit ti asawan. Samon to kasarita. Saan na dito eh? Pang-asim. Pasensya ka na. Tanaladawa ka nagkakita ka. Apa yan? Traitor kayo itiikit ko. Awan babay nyo iti kastang aramidan nyo. Uweng, anyan tayo may Di bagbasa. ka nagintindihan mo. At day ta dagiti kawas mo. Alam amin dagitan kat pumanaw ka na. Agsinatan, tapno na waya kayo nga agdanakan ni Auntie Marie. Uweng, agpalawagak. Denggan na ko ma. Sorry no nagilimadakan ka. Ngam sinulisog na klang ni Antim Amari. Mabuti nga mapukawan iti trabaho.
Iso at tinumpal ko amin na kayat na. Narukot ka, Hil. Napatpatag ti kwarta kat ka ng ti pamilyam. Di mo man la pinanunod ti mabalin nga ibo nga day ti nga raramidam. Nagtalagak kat ka. Isadyak pulos ni namnama maramid mo ti mangloko kanyak. Nagsakit tinamwag, Hil. Pakawanan na ko, ma. Ikan na kumapay ti may sagundaway. Pangasim. Uy nga nako, imawag di kasinsinyo. Nadisgrasya ka no tilukan ni Antim. Kat natay ka noon. Anya, Ay na, una yan, tanatayan at ikay man lang nakapagsarita mo't ngayon mo na. Nana, Ala, punasa mo ti sakit tinakam mo itiikit mo anak ko. Tas ikaamot laang ti marigatan no agimula ka iti gura. Naitabo na niyan, Ate Marie, Weng. Aging kakaliita, kat di na pala mapakawan. Nagbasulakan ka. Pakawanan nak no nagbali na ka na ko. No nagpasuliso ka. Sabay kumatay ka na, hindi kong daway kung agbalbaliw. Iba't pateng kayo iti anak taweng. napatid ka man kada kami. Iso asike, mapakawan ka. Kat sapay la kumatasaan ng ama ulit ni napasama. Santo na pulos. Agyaman ak. Ikarik. Sulnitak dagiti nagkurangak. Pagbababawiyak iti kastaw na iti baso na naramid ko ka. Ay ayatan ka, Weng. Ay ayatan ka man. Iso ang mapakawan ka. Basta ikarim adimon ulitan tinaramin mo. Ikarik. Saan na pulos? No nagbasol ka kat binakawanda ka, panagnagam ti panagbalbali mo, babaan ti panangliklik mo kadagiti sana may parbeng nga arami. Ala papagayam, di tamanan tinagibusan, ti sabalimanan, apakasaritaan, napagadalan nga istorya. Dito'y drama tayo. Biyang. Ti musical scoring. Eli Palacio. Insura ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami, kat God bless manan ni Titong Galmaysta. Biyang. Ti tao. Bakit? Sapay la ko mata makatunusan na giti anak ko. No siya, nalainak ang makibagay. Pasensyaan na giti anak ko, ha? Adasad sarot da. Tayo ni spoiled ida dinula na. Ha? Kanayon ko matida bagbagaan. Kawan ding ganda. Ay, sarot da talaga. Di ka madanagan. Maawatag dayta. Kat ikarikmat kan ka. Ano asino dagiti napatag itibiyag mo, ipatag ko man. Ay ayatan ka ngamin unay, Elmar. Agyaman ak nila, ha? Ay ayatan ka mat. Elmer, adda kayo. Umayak man. Ni mamang. Anak ko, ingkay lukatan tiri daw. Ada ni Lola yaw. At dararamido, sika na. Ala, siya akong timangilukat itiri daw, Elmer. Agmano aknan. Kumusta dagiti apo ko, Delia? Di mo matlatang tangsitan nida? Nasingpot ni Delia, mama. Martapan na nga tati kinasingpat day di Alicia nga anak ko. Pasensya ka niti panagsasaok balasan ko. Ngam ibagbagak lang tagpaiso. Awan mo't siguro ti makunam iti pimusayan nga anak ko, Elmer. Tanagbalin apagwadan nga asawa. Mawatan ka mo't kiti no nang asawa ka man. Kat ti makunak, Delia. Ibilang mo kumakaspodpod no nga anak dagiti apo ko. Tadyak kayat nga damang tangtangsit kadakwada. Sige, takasaritak dagiti apo ko. Excuse me.
Delia, pasensya ka na. Kasta talaga ti pa nagsasao ti inalay di asawa. Okay lang, si kakit diwa. Awan problema kanya. Maawatak. Taamok ang napatag-unay dagiti apo ko na kanwana. Iso nga okay lang, awan problema. Agyaman nagpagat ha. Nagasat ha. Taman nakaawat tinagbalin nga asawa. Manong, inalam ka di tiwalat ko. Anya? Iti anya aga po nga laak ti walit mo ngay. Kat adda walit ko. Adamat kwarta. Dahiti ka di awalat ti sapsap ulam, Jonah. Apay nga dakan ka na tita. Naragrag mo iti silag mo. Anya, kitakman. Amang ano nakisayan mo. Jacqueline no katanday ta, balasang ko. Husto ka di ti bilang ti kwartam. Uwan, awan tinaksay. 2,000 pesos amin daytoy. Naglaing kang tumot ngagpabasol. At adumot lang ti kwartak ng iti si kanya. Jak pagtatak ko ng tinagbasit a kwartam. Elmer, talaga ka di akas ti kadakkel ti allowance dagiti anak mo ama pa nag-eskwela? Tinapod mo na bakit? Nilola na ti mangmang tad iti kwartada. Anya, Numabalin, jak ko makayat ang mayroon dagiti ubing iti dakkalagatan. Kaya't ko ida disiplinahan may papaniti kwarta. Gami, inispil ida nilola da. Nilola da ngamin tinang taripato kadakwada iti taga-product. ngam Elmer, sikat ti ama. Dakdakkel ti karbangam amang disiplina kadakwada. Amok day tabaket. Iso na lang, taliklik-likak tayo makisinubang iti sigod akatugangak na mabalin. Nagruna, kat iso ti makakaadda amang tultulong kadagiti anak ko. Manipod na gawid ak ti Pilipinas. Elmer, Jaki dagliway amang bagbaga kadagiti anak ko. wala. Rumbang laang, tanarigat no mairwam da iti dakkel a kwarta. Kasanon no awan ton ni Lola da amang mangtad iti kwarta kadakwada. Sigurado ang maikawada, Elmer. Jonah, balasang kan. Iso asurum ko man ti mangilabay iti kawas mo, wan? Jak amo taglaba. Isuro ka no kayat mo, Jonah. Kan isuro ka pa'y ngagluto. Iti kasta nga edad yo iti kapsat mo, rumbang ko mga amo iti agluto. Manjak, jak amo. Sika na tanda ka mo. Ha? Iso nga ron ngayon nasawa na ka ni Papa. Tapno da para labay ti kawas mi ka ni Manong. Balasang kan baro kayon nga kapsat. Masapul asuruan nyo dagiti trabaho dito'y balay. Tapno makatulong kayo man. Sorry talaga, ngamjak maaramin ti bagbagayo. Ado ti aramidak. Agripaso akpay. Barok, ornosam man mo to'y nagsukatam. Ikabil mo iti ayan ti malabaan, ha? Di mo latan iwara iti datar. Anya ka matan tita? Nabambanno ka naggapo iti pagadalan? Paunan nakpalang mat? Isimpam adag iti pagsukatam, barok. Mamin ano matla ti mangipisok nga iti ayan ti labada. Unay! Makapasurun ti kastoy. Imbis at trabahom day ta, tita. Isungarod ngayon asawa na ka ni Papa. Tapnod ng mga sikaso kada kami. Ng baon ka baon. Saan ang nasaya at tikas ta pa nagsumsumbat mo ba? Hoy! Dasulkon! Gusto nga ro na. Di na konsermunan. Di ti man balayot ti pagturugak, Lola. Uray siya lola. Diyak kaya tagawid iti balay. Masurunak iti asawa ni Papa. Ha? Apay, anyat inaramid na iti ababae ka na kayo. Kinabil na kayo, pinagsasawan na kayo, wano niya, ibagayo. Baon a baon. Wen Lola, jay lagi ba unta mo ng aramidon? Masurunak. Paglabaan nakit din katsak nga ron mo taglaba. Anya, di kay tupay pagtrabahuan. Isokit din, timang ibaon-baon ka na kayo. Naglaingan. Lola, Sige, sige. Umay kayon dito'y balay. Total, dito'y matinagnaedan nyo idi-anday di abroad ti amayo. Agnaed kayon dito'y balay. Ipakada na kami nga ron ka ni Papa, lola. wen Lola, ta sigurado asan na kami apalubusan ni Papa. Sige, kasaritak tuman ti amayo. Saan ama balintar aramidan ta asawa na? Mamang, di ko kumamat pukawan ti paggrab nga. Kas ama dagiti anak ko. Iso ala tingin ay. Ngamjak kaya't apumanaw da iti puder ko.
Talaga nga ipanaw kung dagiti apukok dito'y balayo. Tanagalas mat gayam ti aramid ti asawam. Panangisuro ti aramidon ni Delia kadakwada, mama. Isursuro na ita ngagtrabaho da. Sige, isakit mo ti asawam. Anya nga ikat asawam kat nga ron. Ngam lagi pam, napatpatag ti anak ngam asawa. Ha? Sige, no di mo palubusan dagiti apukok ngagnaot iti balay. Jak ipilit ti kayat yo. Basta siguradwen nyo, asanan nga gipulong dagiti ubing kanyak. Tano ang gipulong dantupay, sabalin asaritaan day ta. Anak ko, yung kay gluton, tasaan pa yan alpas ang naglaban ni tita yo. Apan kan Juna, tababae ka. Sikat yung luto. Kat si Kangay, anya taramidam ngay mat. Siyak to tiyag gao. Dua kayong magluto. Ag tinulong kayo, anak ko. May isa kong malatis ako. Alan? Ibes ko mga min nga ije balay ni Lola ti pagnauda. Meron. Mabanbanugak dito eh. Naimbag pa iya balay ni Lula ata, senyorito ak ijay. Anyan na kita, anak ko. Agbababawi ka ng panaw kadakwada hindi ubing tapay. Sa balit yung ugali da di makal iti sidong ti lola da. Saan kayo pa pumanaw dito balay? Pangasi o tadidak pagpungtutan. Kaya't ko tiyag na ije balay ni Lola. Ura siya, papa. Apaya pumanaw kayo. Saan nyo kayat ama kuriktar dagiti madingaramid nyo? Diyo kaya ti maugdan? Saan nakasta papa? No siya, aklo na. Nasakit tinakam ko gapoy ti panangasawa yumanan. Ura siya, papa. Adang kain nagaw mi ti atensyon niya. Napatpatagan ti asawa yo, ngamda kaming anak yo. Sana pud no day tangay bagbagayo anak ko. No kasano ti panang ipatag ko kini tita yo. Kastamat kada kayo. Awan ti idumdumak kada kayo. Ipatpatag kayo anak ko. Papa, Agtalinad kayo dito palaywan. Duwag mong itagman. Para matlay ti pagsayatan nyo na ita. Diyo ko maikan iti sabali akay papanan ti panang disiplina kada kayo anak ko. Kasano daytan, Elmer, masikugan ni Delia. Kolehyon dagitan anak mo. Ang gigiddanan ti paggastusan. Ama, Tsamba-tsamba lang mat ti panaggarden mo. Tasaan mata ka na yun ang nanginatinatan. Kan makitaltalon ka lang mat. no kasapulan na pagsardang at paila dagiti apo ko yung agadan. Aramidak mama. Tagor nung kami pa iti pagatanda. Ay sana mabalin. Sayang titawan. Siyak ti mang paadal kadakwada. Tadamat ti pensyon ko apang paadal ko kadakwada. Pagamanak no tulungan nyo dagiti apo yo, mama. Ngam, iti may sa kondisyon. Anya na ita. Alaak ida iti puder ko. Tayo balay ko ti pagnadanda, Elmer. Lading itak mama. Ngamjak umanugot iti dayta kondisyon nyo. Anya? Ha? Saan di saan? Awan ki maurayo at tulong manipod kanyak. Agaplayak manan nga agabroad Delia. Anya, panawan da kami lakay. Kapilitan Tapno masuporta rak dagiti anak ko iti panagatanda. Kastawatan ti anak ta. Elmer, Sikan ti pangital ka kadagiti anak ko. Di mo kumay baybayan. Ano sami da nga isuro iti trabaho kan? wen, awan problema iti dayta lakay. Imbilang kun nga anak dagiti anak mo. Iso adyak to ida baybayan. Elmer, aganad kay iti pagilyan apapanama. Delia. Aganat kayo mat kadagiti anak ta. Papa, agananad ka. Kailida kan tulakit di, papa. Ala, gusto daytan. Basta tay bilin ko kada kayo wen. Di ako maliplipatan. Uwan, Papa. Di usok-sukiran ni tita yo. Agadal kayo na imbag. Matay ba? Tapno maipayan kayo iti napintas ang masakbayan nyo, anak ko. O anya, nalabaamon dagiti kawis mo, John, Uwan, tita. Si Kaal John, nakalabakan. Linabaamon dagiti sapatos mo. Narugitan dagiti sapatos mo. Nalaba akong tita. Okay, nasayaat nga ron.
Ala, ingka ang kaon John, tamangan tayon. Aginaw kanto, numalpas tayo amangan, al John, ha? Uwan, tita. Tita, mabalin amapan kami iji balay dalolay ito malam. Saan pa'y nga ita? Taado dagiti agsusugal ijay balay dalolay, yo. Saan anasaya at tikas di makikita yo ijay? Iso atay mingan nyo ti panagmaymay sa ni lola yo. Ta isunto ti ipapan nyo iti balay na. Nagsakit ti ulo. Tita. Ay sus, nabara ka talaga, Jonah. Mabiit lang ang taringat ti kapsat mo. Ta itaray da ka iti ospital. Aguri-gurak mat, tita. Anya, ay sus, agpada kayo matgayam nga guri-guri iti kapsat mo. Ala, mapantayo iti ospital. Oh, aday tati taraon nyo anak ko. Kalpasan ti panlangan nyo, agtumar kayo iti agas yun. Uwan, tita. Uwan, tita. Naimbaglakit din ta saan kayo anak confine. Nang tadla ti doktor iti agas at tumarin nyo. Jak makapangan. Natamnay ti panagraman ko, tita. Pilitam ang anak ko. Oray basit laang. Naimas ti linutok nga aros kalto. Saan ang mabalin nga agtumar kayo nga awan karga ti tiyan nyo? Iso apilitin nyo ti mangan, what? Ay, sukatakman ti bal. Tanapundi matan. Ay na, nagnatumat. Ay, jakmat magawat. Kurang tay tugaw ang nagtuunak. Kuyod at tilamisan. Taiso ti pagtuunak amang sukat iti bumbilya. Aday na. Agbatay ako iti lamisan. Matumban ti lamisan! Anday ko. Ipatok ko. Nagsakit. Agya manak, tay may ka, Delia. Masakit kayo ka din, Nana. Tual dawan, ajak makabangon. Nanasakit ti sikat ko, abubangon. Natinagang ngabing iti muliak iti lamisan. Limtag matan ti sikat ko. Anya? Tual daw matan, ajak nang nangan. Napasang samot ti dayon, Nana. Kapilitan tajak ba't makapan ijay siar balasang ko. Tajak makabangon. Ala, sige, mabiit lang ang tadalusak ti dayo. Kalpasan na, agsukat kayo, taipan kayo ijay ospital. Ala, agnaid kayo pa'y lang dito'y balay. Tapno mabantayan kayo, Nana. Tani, awan mo't mga sikaso kada kayo ijay balay yo. Ni, di kay agsangit, anana. Baka sangit aklang amin. Tanitak man la malagip na giti anak ko. Amo na pa yan, di kasasaan ko. Ngamawan ka no panawan na nga gawin. Tamakumikum da iti trabaho na. Sana bali, Nana. Tadak ang mga sikaso kada kayo. Diyak ngamin mabalin ang panawan dagiti ubing dito'y balay. Tagag-agas da, taggurigur da. Agyamanakan ka, Delia. Nagsaya at kagaya matao. Awan anyaman na, Nana. Masyanak ngamin ka na kayo. Agyamanak. Ngauray di nakapkapin ano. Nayak ka lang tabang tultulong kanya. Kan oray nagsakit, di pa nagsasaokan ka ini. Sinadaan kalata amang tultulong kanya. Kastamatan ka nagiti apo ko. Pakawanan na ko balasang ko. Ay nanana, awan kanyak nagijay. Basta pakaragsakak ti tumulong iti padak a tao. Kablawan kayo, anak ko. Nakalpas kayo iti panagatalyo. Agyaman na. Taing ka edyo tinagadal. Agyaman kami mat kada kayo, papa. Tano sana ka po kada kayo. Saan mi amaragpag darapaap mi? Uwan, papa. Para kada kayo kada lola. Kani Mama Delia. Itawagan mo iti mama ni Titayo at Delia. Uwan, papa. Ngamin.
Impatag na kami kaspod nung anak na nadungo ka nga ina, mama. Ket agyaman ako unay kan ka. Agyaman nagmatunay kan ka, mama. Tano di kabukan ka. Saan kami ang nakasurong agtrabaho iti unang tibalay? Kan ado dagiti nasasaya at ngayon sursurong kada kami. Iba't patagda ka, mama. Agyaman ang anak ko. Iba't patag kayo man. Agyaman ang anak ko. Diyak may ladawan ti kinaragsak ko. Itata nakaturpos kami nga kapsan. Please, saan kayo nga madayo, pabang? Agi na kay matan. Tada kami ti makamoy ti pagbiag tayo, ha? Anya, agam napigsa pa nga trabaho, anak ko. Basta di kayo namadayo. Agnegosyo kayo lang dito lugar tayo. Tada kami ton nga agkab sa ti makamoy ti pagpuunan nyo. Wen papa, tati kayat ni, agdadan na tayo amin. Kapda kami tumot timang paadal iti naudi akabsat mi. Di mo tagidaksan no makuriktar ti madi nga aramid mo. Tamang ipanagnak dayta na patag kay ti may sa tao no kuriktaran na ti bidot mo. Ala papagayam, di tanti nagibusan ti sabali man na napagadalan ng istorya. Dito'y drama tayo. Biyang, Ti Tao. Musical scoring. Eli Palacio. Insura ti pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami manan. God bless. biyang, Ti Tao. Rumuarak man nanang, maburingak dito balay. papanamanan aya. Di talaang kaaruba. Ay na, jackpot siya na makikaruba ka laang. Makikaruba ka ngam nakapurma ka. Ha? Nakasapatos ka naka-makeup ka man. Papanam aya, ibagam tagpaiso. Makikaruba ak nga rod. Ibagam tagpaiso kunak, di nakpagpungtutan. No ibagak tag paiso, di dakmet la palubusan armor dito balay. Mapan ka manan itayan dagiti barkadam. Mabiitak lang ang nanang. Ay di kan rumwar, maluman. Bin mababayan ka bulakbul. Sa inton sumangpet ka, nabarbartag ka. Awan ti arak ijay nanang. Basta di ka rumwar. Mabiitak lang kunak lang arudan. Sige, kita kayo. Ay, Arlen! Agsubli ka man! Ay, naglukon. Napanan. Ado man nanti maitaya ita. At ti braha. Tay arak ngay, apag sasangwan tayo. Awan pa'y mat nga rin tayo may sakadwa tayo. Batang na kumati gumatang iti arak kita. Anya? Iso nga susugal tayo pa'y laan. Pangururayan tayo iti arak kapag sasangwan tayo. Uno saan? Amangan no saan ta pinalubusan ngay may. Ay na, kumapoy manunday di babae. Di pa'y laglibas. Uwan nga rin Di naklatultuladan. No saan dak apalubusan dana ng kintatang ko. Aglibas ka, tumaraya. Agpada ta. Kasta mo teraramida. Awan maramidan dan ano din marikan. Una. Narabyan ka man na simbang pait. Nagapwa marline. Ijay balay ti barkadak, tatang. Apay, di ka mabutang iti kasta gararamidan. Bis oras ang tirabi ay asumagsangpit ka. Nairuwama kong tatang. Naturadak mo. Di mo't imbagak asar de nga maun ti makibarkada. Ay, maburingak nga rod dito'y balay. Naragrag sakak no kadwak dagiti barkada. Day tati kagurak nga ugalim. No ada maibagakin ka, ado ti rason baw. Ha? Manano aya no ang talinaan ka dito'y balay. Maburingak nga rod, tatang. Basta sarde nga maun ti kasta nga ramin baw. Sumapol ka kit di ti trabaho. Tangay di mo mo't kayatin tag eskwila. Awan mo't mas dragak at trabaho. Ha? Kasano ang makastrek ka? Di ka magsapol. Bayan yung taga-produkto. Nasaysaya at pay. Ala, kasi kasum nga rudan, dagiti papilis mo nga agabraw. Ingka ka agaplayan. Wento, tatang.